Richard Byarhangor chairman LC1 wa Bukere LC1 na Jirangu Joseph Isingoma bakamukwate mirundi tarhansi ya 20 kwatirine no kwiba kandi ngo kwezo kwire bakamukwata nenjaga kandi hata bamukwasira kwibe bihimba by'omuturo musiri ogo mojo aba naiba buli kiro nalengana mukwata na mutwara akaba inenjai naenda kutema mugenze na mukwata na mutwara polisi yo mundama twakora fayiro twamutwara Kyegego hanyuma yebiro binakora follow up bamutwara prison aje kusoma yegi nyina yateka imtwaro ana 5 ha polisi bamwemeye ya Rugayi ari umusigazi wa Kyaro ari mukire ya musiri gwa bataka kuibe bihimba hata bataka bamusangirize umoji yiruka baito umusigazi wo nukare icyaro ya Kinyangarizi no bujuzi buru bakamukwataho banga bamutayisura nayo Godfrey Nganzishe umusigazi uri kuteka ona Jirangu batwire nabibe bintu byo munju ebyo kuryo Misiri hamwe n'amatungo antalebanize muno matisi tinso kusobora nkamarayo ogwo moja ataha musumo akanyibira muhogo yanyibira bitoke yanyibira ebihimba munju nagenzire kumusiba nyine yagenda yemuhayo nyo watakuntalonza nekintu neke singa nete simu oba ndeta radio ebintu babizibu nabibira nabitwara baitu gama ngo muntu woni oba kintike anka wala namzai ngusinguma linka amakintike kwa rukwenda so nicyo mbe ninsaba government bateko muri ngo gone nge basokufubira amabasuma abko bamusuma bakumukwata dakika ibira ijya kuhondira omuganda makuru nkago munyamakuru witwa yabana Rugabukera rukuza kwiko mutawuni ya Kyegego mcharo charwo bunyonyi naho yashanga abatura baheza kwata omusigazo wa Manywanka Junior w'emyaka 32 aba yaheza kutaho munju yo mutura kwiwe bintu byo munju kandi ogo bamara byamwe minyamfu kale mbade ne basekuburire najja nayingira mu nyumba nakubakate nagene awasembe eminanamiro nayagara kubenga tune mukwata mukwatida okumulyaho nga yagara kufuruma obwahati Joseph Isingoma yakwato gwatabambwine kandi we Junior twasiga abatura bamutoro wa chairman LC1 ya Rwobinyonyi Gashaka Philip Maranjiro muri Kyegegwa